As of now, Sir Pio, so sa tuyang trupa, nagkakaigwanin SAR or inaapon na search and rescue duman mismo sa area. Aside from that po, ang sa tuyang ahinsya, ang Coast Guard District Bicol, nag-request na po kay Air Asset sa Manila. Anytime po, pag nag-granted ito, mapadara kay chopper or mas probably chopper para mahiling mismo duman sa karagatan kang Pacific Ocean. Ang sabi po kang samuyang station commander ng Catanduanes, kan Pizza 20, mga alas 7 da po nin aga, actually po igoki nagduman sa ng certain Ramon Aquende, presidente po ini ka na mga fishermen duman sa Liga Catanduanes. Iyo po ini mismo ang nagtaoning report na kang Pizza 20 alas 7 nin aga, ining siyam na ini na mga parasira naglawon. Pero kung sa tuyang aning babalikan, ang panahon kan mga oras na iyan, medyo makusog-kusog ang hangin tapos ang uran. And then igo po kita nin gale warning. So, expected ining siyam na ining mangingisda na mabalik Pizza 23 na kay ni Kanbula na ini mga alas 3 nin hapon. But unfortunately, dai po nagbalik ini sa pamilya. Hanggang ngunyan. Kaya ang samuyang report, ining siyam na missing. So hanggang ngunyan, ining sa tuyang ahinsya, lalong-lalo na po sa mga trupa tangyaon mismo sa Catanduanes na ka-assign, nagkakaigwa na po ng inaapod na SAR or Search and Rescue Operation. Kasabay po kayo nag-request mismo sa tuyang Coast Guard District Bicol sa Manila headquarters na magpadara po ni na air asset. Most probably po chopper. Tangani na sa na duman mismo sa area kung saan sila nangingisda or miskabiyan banduman, mahiling po kan sa tuya na ahinsya mismo kung ano ang kabugtakan. So siyang po ining nawawara, Sir Pio. Actually po, iba-iba po ini, bako lang taga-Biga. Iba-iba po ining lugar. Kung iyan po na pigsasabi mo na may nako adig dito partika na rapo-rapo, saro na po siguro ini sa record duman sa limata ay sa siyam, ninhuli po ta, ining siyam na ini, bako man talaga ining sarabay. Iba-iba po ining bangka. Ang yaon po di sa record be, taga Biga. Actually po, ang yaon di sa record may Sir Pio, taga Palnab, Biga, Palnab del Norte, Bira Catanduanes, iyan po sa, tapos igo po kay tulupong taga Palnab, Bira Catanduanes. Go ahead. Tapos po, igo po kita nin taga Biga na saro, duwa tula pa. Apat po. Sige po, ang yaon po dito sa record ni Sir Pio, si Noel Safe, Dante David, Domingo Borilla Jr., sinda po mga taga Palnab del Norte, Bira Catanduanes. Copy po. Tuluyan. Ano po, correction po tabi, Sir Pio. Inipalan po si Noel Safe, Dante David, taga Palnab del Norte, Bira Catanduanes. Opo. Samantalang ini naman po si Domingo Borilla Jr., Jason Mandasok, taga Barangay San Vicente, Bira Catanduanes. Copy. Ini naman po si Arnel Araujo, Norman Lim, taga Barangay Palnab, Bira Catanduanes, Mangiraray. Kopya. Tapos ini po si Ringo Ugali Tupig, Willie Ralph De Leon Oche, and then Jobert Janan Tianyo, and then Juanito Tori Gosa, mga taga Barangay Buenavista, Biga, Catanduanes. Ni po ka-record bigay sa muya, naka-open and then close parenthesis. Totoo po ini si Norman Lim, nakuha na po dyan sa parting Rapo-Rapo. Buhay po, salamat sa Diyos, buhay ini. Ini baga po, tabi, Sir
Serpio, ining bigang ini, actually, mas nga ining bira, duman sa mga harani sa municipality ninda, kulang na talaga ang sira. Kaya ang tendency po kainikan mga parasirang ini, minado man mismo sa harayo, sa Pacific Ocean, Aldang Catanduanes, baga po, lalo na ining biga park na ini, hampang na ini sa Pacific Ocean. Kaya dakulaon ko ang kutub ka nasa tuyang Asia na duman mismo sa Pacific Ocean. So siguro po, inabot ki medyo rimalaso, kung makusog na paros and then makusog na hukol, duman sila na aksidente. Nako. Sabi yung tana kung ano man nalunod or kaya sa studio yan, dahil tamo naman sabi po kung ini napapasay na ganyan, sana po missing sana and then makuha. Actually po, kan pag-report mismo kay ni ka na presidente ninyo na si Ramon, insigida po, naghagad kami ng ayuda man sa hindi arari mo kang ka na munisipyo kan kada saro. Nagtarabang-tabang na po. Kaya lang po, during that time na ining presidente kang sa indang grupo kang mga fishermen sa lugar nila, si Ramon Akinde, makusugon ka ito sa panahon, kaya dahil pwede po na isakripisyoan sa tuya na mga trupa. Pero ngunyan po, as of now, ang sa tuya na mga tugang, mga katurupan na naka-assign mismo duman sa Catanduanes, nasa ongoing ang sa indang search and rescue. Plus, iningani po tabi Serpio na Tigre Christmas Chopper, hali mismo sa headquarters. Ini po dakulao na tabang ini kung sakali na makaabot ng tulos. Pero po, most probably, maabot na yun eh. Maski po kang nakaaging aldaw po, iyon na, pero itong pag-report pa, nag-report ka agad ini kang sa ining presidente na ini, nag-report mismo kan, siguro bago po pag-tweet sa 23, Ayun, oo. nag-report na po ini, nagkaigawa na po kita ng search and rescue during the time. Kaya lang po, makusugon baga kayo sa hangin tapos paros, may uran pangani. Yeah, dahil pwedeng isakripisyo ang tropa tabad at tindaman na maaksidente. Ay, opo, Pero opo. po, paluway-luway, ining sa tuyang mga tropa, lalong-lalo sa mga nakaasang duman mismo sa harani sa area, nagtatagahiling-hiling po sa mga karagatan. And then, nagkikipag-communicate po sa gabos ng mga munisipyo na harani, mismo digdi sa lugar na ini na pinangyarihan. Tama ka po dyan, Sir Pio, nakadispatch sinda, sa good mo niya po, yung sinda duman na sa research and rescue. Anytime po, pwede itong i-release mo niyan, halata-lato lang po nga to, Sir Pio, kung ano ang go signal kang SIGAP, sa headquarters, kung papunta na po ang sa tuya na Irasi. Kasi siyempre po, babasahon man nila ang panahon. Kung ang sa tuya po na mga parisore, paano, minsan, minakurusog tibot iyan pag sira. Pag-aram po ninda na minsan anong may mangyari sa inda, makakaligtas inda. Mga sigurista man po ini, igo po ini mga dara na mga pangpalataw sa indang kadire, or mismo itong sa indang sakayan, nagiging ninda itong tabang para sa floating sitwasyon ninda sa lawod kung sakali ng igong aksidente. Kunyan po, ang nangyayari, naghahalat na sana ini kung saan ipadpad na lugar. Arog kayo ni kang nangyari po sa kansaro na nakualigdi sa Rapu-Rapu. Sana po arog sinda kaini na naipadpad kung saan man na mga lugar, na mga coastal barangay, and then aga doon ta sa mahal sa mga buruhay sinda. Sa gabos po na taga-Antabay, ngunyan po, nagtapunang girarayan hinsa kan Philippine Coast Guard District Bicol sa panginginutan kan sa muyang District Commander na si Coast Guard Commodore Hinito B. Basilio na antabay po sa mga radio stations, lalong-lalo na po sa mga tigtataramkan sa tuya na mga ahinsya, tropa na naka-assign mismo sa area, na magdangog po sinda kung ano ang mga babala, mga direktiba, sakanig na po maiwasan sana ining mga aksidente ini. Lalo na po ngunyan, igwa kita nin bill warning, pero aldaw na po ini na dahil patigbababa nga ni. Kaya, kung tinutugot lang po na maglayag po niyan sa mga karagatan, ito po na may langkaw na 250 gross tons pataas. Pero po ang pababa sa ini, dahil po tugot mo niya na maglayag sa karagatan. Ini-istispan ini kang sa tuyang ahensya, ngani na sana maiwasan ang anong klase ng aksidente na mangyayari.